Selamat lemai sereta meri tabi basa ngagai kita semua. Begulai enggau aku Esna Nala. Batang berita. Menteri Pemansang Orang Indu Nembiak Mit enggau Pengelantang Raban Bansa, KPWK, Datuk Seri Fatimah Abdullah madah, sebagi ari pekara ti diberi perati iya nya pemansang tumu nembiak mit ngemeratka pengajar enggau pengibun ungkup sedidik ba tadika tauka taska. Iya nerang munyi nya ba program makai lemai sedidik beserimbai enggau Hari Pengajar Ramah Tamah Hari Raya Aidilfitri, Hari Gawai Dayak di Hotel Pullman, Kuching, kemari. Nya alai, iya ngelalu semua raban pengajar nyikap diri enggau penemu kelebih agi ba sukut ICT nengah kus dikena napi penguji lebuh maya ngajar, ngembing sereta ngintu nembiak. Nambahka nya, ku iya, Perintah Sarawak udah ngemendarka agih belanja sepenyampau 20 juta ari baruh Langgur Pemansang Malaysia Lumpar ke-12 RMK 12 kena bejalaika 28 projek baru sereta ngemanahka palan sedidik. Berita udah tu. Perintah Sarawak deka numbuhka kilang hidrogen keterubah di nengeri tu nengah kerejasama kompeni Samsung ari Korea enggau Sumitomo ari Jepun. Kenu ku Sapit Menteri Kuasa enggau Pengintu Rampa Menua Doktor Hazland Abang Hipni madah, kilang hidrogen nya deka berengkah digaga taun tu lalu disadang tembu ba timpuh dua nyentuk tiga taun ila. Pia mega iya madahka nyema kilang nya udah tembu ila, tentu deka ngasilka kuasa hidrogen lalu dieksport ngagai menua Eropah iya nya di Jerman enggau Perancis. Doktor Hazland madah munyi nya ba Program Sambutan Hari Alam Sekitar Sedunia diatur Zah Environmental Sdn Berhad, ZHA, enggau Sa Alam Indah Sdn Berhad, SAI, di Maidin Tunku Vista, Petra Jaya kemari. Ba program ke sebaka, Doktor Hazland bejadika Sarawak Environmental Awareness ba laman Facebook ke diatur kompeni Za enggau Osai. Nya alai program nya ditumbuh nyadika platform bekunsi penemu bekaul enggau inisiatif sereta pengawa ngintu rampa menua di Sarawak. Berita nangkan ke tu. Sapit Menteri Pengangkut Sarawak Dato Henry Harry Jinep ngabas taba projek ngaga baru Gereja Katolik Saint Francis Xavier di Kampung Serikin, Bau sehari tu tadi. Pengawa ngabas maya nya ngembuan tuju deka meda tikas projek ti udah berengkah dipejalaika kenyau 6 April tu tadi. Penatai iya maya nya diambat Chairman Gereja Katolik Saint Francis Xavier, G. Bim Masom enggau raban komuniti ke bukai sepengudah pengawa besembiang Hari Minggu. Udah nya Datu Henry ke mega Kaban Parlimen Adun Tasik Biru berasai lantang ati enggau pemansang projek ari raban kontraktor ti dipilih. Ungkup penemu belanja dikena ngaga baru gereja nya beungkus 200 ribu ringgit dipelanja Perintah Sarawak ari Unit Pekara Pengarap Bukai Unifor ungkup taun 2020. Terus nampung isi berita. Parti Sati Rayat Sarawak SUPP netapka visi ngagai rayat Sarawak nguna penemu bekaul enggau main asal, rama sereta ekonomi. Kaban Kunsil Negeri Adun Meradong Datuk Ding Kuong Hing madah SUPP ngembuan juluk ati dikena nentuka ekonomi enggau main asal Sarawak ba tikas ti tinggi kelimpah nyungkakka pengidup rayat Sarawak. Kelimpah ari nya ku iya, parti nya mega deka ngerapitka seraka penyeranta di sitak menua pesisir enggau nengeri, nyungkak ekonomi rayat Bumiputera enggau raban bansa China Sarawak sereta ngemeratka pengelantang raban nembiak enggau orang indu di negeri tu. Iya madah munyi nya maya bejadika sambutan ulang tahun ke-63 SUPP Sarawak ba Opis SUPP Pampang Bintangor kemari. Berebak enggau nya Datuk Ding mega andal laban SUPP Pampang Bintangor deka bisi opis baru enda lama agi. Kaban Kunsil Negeri Adun Tupong Fazruddin Abdul Rahmat madahka program pemansang lumba Muay Thai di Sarawak tanggungpengawa ari semua orang. Ku iya dikena ngasilka atlet Muay Thai ba tikas antarabansa patut ngembuan ekosistem ti chukup ari Perintah Sarawak, gerempung lumba, atlet enggau pengatur pekit ti konsisten. Sudah tentu kita perlu ada fighter. Jadi untuk melahirkan fighter-fighter ini, sudah tentu kita mengharapkan persatuan-persatuan ataupun kelab-kelab Muay Thai untuk melatih fighter-fighter ini. Untuk melatih fighter sudah pasti kita memerlukan jurulatih, jurulatih yang bertauliah ataupun yang berkebolehan untuk memastikan mereka dapat melahirkan fighter-fighter. Kita memerlukan pertandingan untuk mengasah bakat kita, untuk mengasah skill-skill kita, untuk memastikan kita sentiasa dapat berkembang dari masa ke semasa. Jadi jurulatih, fighter. Dan sudah tentu ekosistem kita yang ketiga untuk memastikan sentiasa ada pertandingan yang dapat dimasuk oleh fighter-fighter kita tu. Dan yang terakhir sekali, sudah tentu kita memerlukan bantuan daripada kerajaan kita di mana MSN ataupun SSC sentiasa menyokong dan mendukung fighter-fighter kita, jurulatih-jurulatih kita dan tournament-tournament kita. Iya bejaku munyi nya maya bejadi ke NSIC Tupong 2022 di Dewan Serbaguna Akademi Latihan Kastam Diraja Malaysia, Akmal, Pampang Sarawak kemari. Iya ke mega Tuai Sekretari Politik Premier Sarawak deka nyadi ke lumba nya nyadi program ninting taun kelebih agi ba sitak Petra Jaya ngasil ke atlet Muay Thai betikas dunya. Saya mempunyai satu, apa kata orang tu, keinginan. Sudah tentu semua kita hendak melihat sukan Muay Thai ini berkembang dengan lebih meluas lagi di seluruh Sarawak. Dan saya mempunyai satu keinginan dan saya ingin memberi cabaran ini kepada Tuan Haji Jumaat dan kepada Saudara Azmani. Dalam masa 5 tahun, sibuknya cepat gila 5 tahun, saya ingin melihat seorang anak Muay Sarawak menang kejuaraan dunia IFMA. Saya mahu standard IFMA. Dan insya Allah saya akan bantu ke arah usaha ini. Sebenarnya Presiden Gerempung Muay Thai Negeri Sarawak PMNS Jumaat Ibrahim meri besai terima kasih ngagai Fazruddin enggau Kaban Parlimen Petra Jaya Datuk Seri Fadillah Yusof laban suah nyukung pengawa ti diatur gerempungnya. Saya berharap sokongan padu oleh YB kita Fazruddin dan juga YB kita Datuk Seri Fadillah Yusof tidak berhenti setakat malam itu saja. Kebetulan yang dukung kita sejak tahun 2013. So harap-harap sokongan dan komen itu akan menerus-menerus lagi. Apalagi waktu itu, waktu pandemik itu, waktu pun sakit. Udahnya Muhammad Nur Aiman Kamarudin ari Muay Thai Kenyalang Kuching mujur menang mai trofi YB Fast bak kategori junior sepengudah ngalahkan Muhammad Syamil Sofi ari Kelab Muay Thai Sting kemarin. Kategori senior udahnya dipenggit Muhammad Hairul ari Kelab Muay Thai Sting ngalah ke Muhammad Hasbullah ari Phoenix Merane. Pia mega trofi Datuk Seri Fadilah Yusof mujur dipenggit Hansen Kayan ari Muay Thai Kenyalan Kuching ngalah ke Abdul Hakim Anik Baharum ari Phoenix Merane Semerahan bak kategori 49.2 kg. Udahnya Pang Chin Seong ari Kelab Muay Thai Rentap mujur ngalah ke Teo Ji Hao ari Med Fight Club bak kategori nembiak N6 Tupung. Naka tu dulu edisi malam begulai aku, Esna Nala. Berita ke silik lagi tau dipeda ngagai semua laman media UKAS nyengkaum ba portal ukas.sarawak.gov.my enggau UKAS channel di YouTube.